Komisaun Funsaun Públika sei halo redusaun saláriu funsionáriu kontratadu termu sertu, tanba mosu injustisa no fó todan ba Orsamentu Jerál Estadu. Komisaun Funsaun Públika sei halo rasionalizasaun ba kontratu traballu ho termu sertu iha administrasaun públika atu redús saláriu ba funsionáriu kontratu termu sertu sira, tanba hamosu injustisa no fó todan ba Orsamentu Jerál Estadu. Redusaun ba saláriu ne'e sei haree ba servisu ne'ebé kada funsionáriu kontratu termu sertu sira halo. Ohin daudaun ne'e, Funsaun Públika aprezenta mós dekretu-lei ida kona-ba kontratu termu sertu nian ne'e. Ida-ne'e tanba ita haree daudaun ne'e, ita-nia volume orsamentu ne'e todan liu, atu lori aplika ba lori selu sira ne'ebé maka ema sira saláriu iha, tama iha be kontratu termu sertu nian ne'e todan liu. Entaun ne'e maka Komisaun Funsaun Públika lori proposta ida-ne'e atu lori ba iha Konsellu Ministru para lori halo redusaun ba tabela salariál, liuliu ne'e ba iha kontratu termu sertu nian. Tanba ne'e maka iha tinan ida-ne'e mosu redusaun ba iha saláriu ba saláriu be tabela salariál ba iha be kontratu termu sertu nian. Aplikasaun ne'e ba hotu kedas, ne'e la'ós ba be ne'e, mas exetu funsionáriu públiku, tanba funsionáriu públiku nian ne'e, nia estatutu ketak, nia estatutu ne'e kabe ba iha estatutu Komisaun Funsaun Públika nian. Ne'ebé kuandu se saláriu funsaun públika, funsionáriu permanente sira-nian ne'e, ida kuandu alterasaun lei ida-ne'e, ne'e la afeta ba funsionáriu públiku nian ne'e. Ne'e afeta de'it ba sira ne'ebé mak kontratu termu sertu ne'e. Tanba sira-nia saláriu ne'e, ita haree daudaun, hanesan, por ezemplu, iha instituisaun ida, iha na'in-tolu servisu hamutuk ne'ebá, maibé sira-nia saláriu la hanesan. Mas ho servisu hanesan. Dala ruma, por ezemplu, de'it, sira na'in-tolu servisu iha ne'ebá ne'e, simu hotu karta. Maibé manán saláriu la hanesan. Ida fali funsionáriu públiku ne'e manán uitoan liu, ida fali funsionáriu uza kontratu termu sertu ne'e, manán boot liu fali. Entaun ida-ne'e hamosu injustisa iha ne'ebá. Tanba ne'e maka, i depois, aleinde hamosu injustisa, i fó todan ba Orsamentu Jerál do Estadu, fó todan ba ita-nia orsamentu. Entaun, polítika saida ba governu tenke halo buat ne'e, entaun tenke halo redusaun ba saláriu sira-ne'e para bele hetan balansu ne'ebé maka ho iguál. Redusaun saláriu ne'e la aplika ba funsionáriu públiku sira. Funsionáriu ida, funsionáriu kontratadus, ida be kontratu termu sertu ne'e, ne'e ida uluk ho agora ne'e mós hanesan, ne'e lei ne'e aplika ba sira-ne'e hotu. Maibé ita-boot sira hatene katak lei ne'e ba oin la'ós ba kotuk. Ne'ebé sira ne'ebé uluk simu boot tiha ne'e la selu ona. Mas ba oin ne'e sira tenke simu nafatin ne'ebé mak tuir lei hatete. Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika, kontratu termu sertu, kazuais, asesór sira no apontamentu polítiku hamutuk 24. Rekorda katak governu aprova rejime jurídiku ba kontratu traballu ho termu sertu iha administrasaun públika ho objetivu prinsipál atu estabelese rejime jurídiku ida ne'ebé klaru, uniforme no transparente hodi selebra, jere no fiskaliza kontratu traballu ho termu sertu iha administrasaun públika hodi garante utilizasaun ida ne'ebé responsavel ba rekursu umanu no finanseiru Estadu nian, hodi hatán ba nesesidade temporáriu servisu nian. Ekipa kobertura, GMN.